Yiwet n ḍahira i yellan tenṭacer gar waytmaten-nneɣ ttejjar, ttemɛamalen s rriba, balak ad ur d-wwin ara s lexber. Wahiya d acu-tt ay aytma? Llan kra waytmaten-nneɣ ttejjar, jmuɛayen ṣṣerf. Jmuɛayen ṣṣerf. Mi ara d-yas gma-s, ad s-yini matalan, efk-iyi-d 200 000 d ṣṣerf. U tayi iḥka-yas-id yiwen, neɛǧabeɣ. Nɛas a yemma, tayi d rriba. Ur d-iwwi ara, ur iǧuz ara hḍer-as nhut. U ma yella tufiḍ lɛebd akka yettemɛamal akka-yi, ur d-iwwi ara mamec ad tawiḍ ṣṣerf ɣur-s. Yenna-yak ttemɛamalen lɛibad akken, u lɛibad tteḥwaǧen ṣṣerf, tuqeɛ-iten lmeɛna. Yenna-yak mi ara d-yili matalan yiwen d akumirsu tteḥwaǧ ṣṣerf, ttejjar merra tteḥwaǧen ṣṣerf. Tteḥwaǧ ṣṣerf, matalan 400 000, netta spécialisé muɛay ṣṣerf. D lkiyusk, ṣṣerf arqaq merra yettarra-d ɣur-s. Yenna-yak ad ruḥ a sidi, efk-iyi-d 400 000 n ṣṣerf. D acu ara s-yini? Ad s-yini bicerṭ ay tefkeḍ 10 000 d lfayda. Badal as-d-ifk 400 000 d ṣṣerf, badal as-ifk 400 000, as-ifk 410 000, 415 000, akken ara tili la somme d tameqqrant, akken ara s-d-izeyyed. Balak 420 000, as-ifk 420 000, wa as-d-ifk 400 000 d ṣṣerf. Wi d rriba ay aytma. Ur iǧuz ara. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d, wi qqaren-as ay aytma, deg lmefhum liṣṭilaḥi, riba nnasi'a. لأن الربا نوعان. Wi qqaren-as riba nnasi'a. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والتمر بالتمر إلى آخره، مثلا بمثل، يدا بيد، فإذا اختلفت الأصناف أو الأجناس فبيعوا كيفما شئتم إذا كان يدا بيد. Matalan, mi ara d-ilin laṣnaf d yiwen, ddinar d ddinar, d ddheb d ddheb, lfeṭṭa d lfeṭṭa, l'euro d l'euro. Wayi ay aytma ur d-iwwi ara zzyada. Yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: مثلا بمثل. Fkiɣ-ak-d 100 000, efk-iyi-d 100 000 d ṣṣerf. Fkiɣ-ak-d 100 000 d tawerqet, efk-iyi-d 100 000 d ṣṣerf. Ur yi-d-ssenqas, ur tzeyyid, ma ulac ad nekcem deg rriba. Wayi ma yella laṣnaf, yeɛni d yiwen. Ma mxalafen laṣnaf, wa ilaq ad yili يدا بيد. Ilaq ad tefhem mliḥ. Ur tettakeɣ ara 100 000, fkiɣ-ak-tt-id ɣer ufus-ik, ma yettini-d tura wellah ma sɛiɣ ṣṣerf, qqel-d umbeɛd ad k-d-rreɣ ṣṣerf. Xaṭi. Ilaq afus i ufus, يدا بيد. Ma mxalafent laṣnaf, sɛiɣ l'euro, sɛiɣ ddinar. Yiwen isnuzay l'euro. Efk-as l'euro, ad k-d-ifk ddinar, neɣ efk-as ddinar, ad k-d-ifk l'euro. Wayi iǧuz ay aytma. Bayɛ lɛumla. Iwacu mxalafen laṣnaf? Wayi d ddinar, wayi d l'euro. Ma ara s-tefkeḍ l'euro, ma ara s-tefkeḍ l'euro, ad k-d-ifk ddinar. Ilaq ad k-d-ifk, maɛlic, l'euro ɣlayet f ddinar. D-ttafk ara, yeɛni kif kif. D-ifk zzyada, li'annu mxalafent laṣnaf. D-ifk kter, walakin bicerṭ, ilaq afus i ufus. يدا بيد. Ma yella fkiɣ-ak-d ass-a l'euro, umbeɛd ay yettini ṭṭleɛ tura ur sɛiɣ ara. Ɛeddi-d umbeɛd axxam ad k-d-fkeɣ. Wayi ur iǧuz ara. Ilaq afus i ufus. D ayen ay aytma mxalafent laṣnaf. Iǧuz lmuɛamala. Walakin ma yella mtafaqent laṣnaf, d ddinar d ddinar, wayi ay aytma atan d rriba. Winna yellan yettemɛamal akka atan ičča rriba. Yiwen yellan yettawi ṣṣerf akka ur ttɛiwin ara, atan ttɛiwin tayma f rriba. U rriba ay aytma, lḥaǧa yellan meqqer.